Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Июниин 25, һарын литэ 30. Буянта һарын бэлшээн үдэр. Буян нүгэлхэбэл, 100 мянга дахин олон болохо. Энэ үдэр наһа угтадхаха ба наһанай хэшэг абахада, амиды сатарлахада, эм залахада, операци хэхэдэ, уһа аршаанаар бэеэ арюудхаха, сэбэрлэхэдэ, түрэ наада наадахада, бэлбэһэн эхэнэртэй гэрлэхэдэ, барилгада, сэрэгэй хэрэгтэ, түмэрэй дархашадта, пеэшэн ба үүрхэг барихада, орёо асуудалнуудые шиидхэхэдэ, амитад ба мал наймаалхада, гэрэй ажалда, аяншалхада, хэлсээ баталхада, хүниие ажалдаа абахада, хүүгэдтэ нэрэ үгэхэдэ һайн. Һуралсалда, хүниие доромжолходо, хубараг лама болоходо, тангариг үгэхэдэ, эм хэхэдэ муу. Үһэ абахада муу. Харгы замда гарахада муу. Гахай, хулгана, үхэр, нохой, луу жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зондо жусаа гараг. Энхэ элүүр орон дэлхэй дээрэ амгалан һайн түбхинэжэ байхатнай болтогой. Баяртай.